Tikulandireni kuti konse komwe muli. Yafikanso nthawi ya programu ya Twitter. Lero tikhala tikupitirizabe za magawo 5 akumbembedza mu mpingo. Pomwe nthawi ija tinasiyana pa gawo la pemphero. Ndipo ndikhulupirira kuti nthawi imeneyi tikusiyana ndinanenapo zoti tsiku lero tidzakhala tikupitiriza ndi gawo lina la kupembedza lomwe gawo limeneli ndi kuimba. Monga mmene ndangonenera kuti kuimba, anthu ambiri mwabwera ndi maganizo osiyanasiyana chifukwa chonena kuti kulikonse kumene tingapite makamaka mu mpingo anthu amayimba. Komano anthu apa dziko lapansi pano amayimba pa zifukwa zosiyanasiyana. Ena amayimba chifukwa choti asangalala, komanso ena amayimba chifukwa choti ali pachisoni, komanso anthu enanso amayimba pa zifukwa zosiyanasiyana. Komanso mu mpingo wa Yesu Khristu, Mulungunso anatifotokozera bwino za nkhani yakayimbidwe. Kuimba kuli magulu awiri. Pali kuimba kumene timatha kugwiritsa ntchito zida, ndiponso pali kuimba kwina kumene sititha kugwiritsa ntchito zida. Momwe ndane kuti kuimba kogwiritsa ntchito zida ndi kuimba kumene anthu amayimba pogwiritsa ntchito gitara, kapena kugwiritsa ntchito madrums, kapenanso kugwiritsa ntchito keyboard. Izi zonsezi amazigwiritsa ntchito pa kuimba. Ndipo gawo lachiwiri limene ndinaso lija la kuimba kuti pa kuimbanso pali kuimba kwina kumene kumayimbidwa mogwiritsa ntchito mawu chabe basi. Tikanena zoti kugwiritsa ntchito mawu chabe zikutanthauza kuti sitigwiritsanso ntchito zidayi, koma timangogwiritsa ntchito mawu amene tikuwayankhulawa kuti zimene zikuimbazo zimveke posagwiritsa ntchito zida. Komano tikamaona m'buku lopatulika lomwe lili Baibulo, monga tinamvera muja maphunziro apitawo kuti Baibulo lili mazigawo ziwiri, pali chigawo chakale komanso chigawo chatsopano. Tikamaona chigawo chakale timaonanso kuti anthu ankapembedza podzera mkuimba. Kodi gawo la chipangano chakale ankayimba motani? Tikamawerenga Baibulo m'buku la chipangano chakale timamva bwino kwambiri kuti anthu amene m'buku la chipangano chakale ankayimba pogwiritsa ntchito zida, ankayimba pogwiritsa ntchito zisekese, komanso tingakhalenso malipenga. Tikamaona m'buku la Masalimo, Masalimo 150 verse yake ya 1 pano kalekezera pa verse 6, tinaonapo pamene pomwe tikhoza kuona bwino lomwe kuti Baibulo linafotokoza kuti chipangano chakale akuti anthu ankagwiritsa ntchito kuimba pogwiritsa ntchito zida. Komanso tikamawerenga buku la 1 chapter 23 verse yake ya 5, imafotokozeranso bwino kwambiri kuti mchipangano chakale ankagwiritsa ntchito zida pa kuimba. Komano funso limene likhoza mafunsidwa tsopano ndira kuti kodi kuchipangano chakale ankagwiritsa ntchito zida? Kodi nango chipangano chatsopano kuti tizigwiritsa ntchito chani? Tizigwiritsa kuimba kuja kwakumadzi kuja kosagwiritsa ntchito zida kuja, kapena tiziyimba kuimba kugwiritsa ntchito zida? Ili ndi funso limene mukhoza kukhala nalo. Komano tikamaona zinthu zina zimene zinkachitika m'chipangano chakale mwachitsanzo, timaona m'chipangano chakale kuti anthu ankapanga sembe. Kumapanga sembe amatenga nyama kuyipha ndi kuyika pa gome kenaka ndopanga sembe. Koma tidati tione tsiku la lero sitilamulidwanso kuti tidzitero ayi. Ndikhulupirira kuti anthu ambiri timatha kuona kuti mipingo yambiri sipanga zimene zija. Chifukwa chani? Chifukwa choti zimene zineza chani kuti za chipangano chakale. Kodi nanga kuyimba kuti tikhoza kutani? Tikamaona m'buku la chipangano chatsopano limene la Yesu Khristu anafotokoza bwino za nkhani yakayimbidwe kamene tikhoza mayimbira ife mu mpingo. Komanso tikamaona zitsanzo za kukayimbidwa mu buku la chipangano chatsopano, timaona kuti mulibe pena paliponse pamene tidaonako Paulo kapena Petro kapena Barnabasi akuyimba kugwiritsa ntchito zida. Timaona chitsanzo chabwino makamaka m'buku la Machitidwe, timaona kuti nthawi nake Paulo ankayimba ndi Sila. Koma titaona m'buku limene sitidaoneka kuti anthu amene ankagwiritsa ntchito zidayi ankayimba ndi pakamwa. Kodi ife tikhoza kugwiritsa ntchito chani mu mpingo pakuyimba tsiku la lero? Chinthu chimene ndingadziwe ndi chakuti zinthu zimene zidachitika m'chipangano chakale timamva zoti kuti zinakhomeredwa pa mtanda. Kusonyeza kuti ngati zinakhomeredwa pa mtanda, zinthu zija zinalekeka nkuyambanso gawo lina limene ifeyo tsopano tikhoza kumatsatira Yesu Khristu pakupembedza. Choncho ifeyo sitingapitanso ku chipangano chakale pofuna kudziwa mmene tingapembedzere m'chipangano chatsopano. Monga ndinapatsa chitsanzo chonena kuti nthawi yakale anthu ankapanga sembe nkumapanga moro nkumayika pa gome nyama. Koma nthawi ino sitingapanga zimenezo. Kodi nthawi ino tikhoza kupanga zotani pa nkhani ya kuimba? Zinthu zimene zinachitika m'chipangano chakale pali zinthu zina zimene ife tsiku la lero sitingazitsatire. Tatiyeni tioneni chifukwa chimene ife ngati Khristu sitingatsatire zinthu za chipangano chakale. Tikamaona mu buku la Agalatiya, buku la Agalatiya linafotokozanso bwinobwino za nkhani imeneyi
makamaka yoti kuti chipangano chakale chinachita pati. Agalatia chapter 5 verse yake ndiyo ya 4. Agalatia chapter 5 verse ya 4 akuti mulibe kanthu ndi Khristu inu amene muyesedwa olungama ndi lamulo. Mudagwa posiyana nacho chisomo. Akuti amene ife ngati Khristu amene tikutsatirabe chipangano chakale akuti sizili choncho kanthu chilamulo. Tsiku lalo sichingatipatsa kuti khale olungama pamaso pa Mulungu ayi. Koma kuti zimeje zinali zakale mene tawerenga pamene pa buku la Agalatia. Komanso tikamawerenga buku la Akolose chapter chake cha 2. Tatenso kugwena Akolose chapter 2 verse yake ndiyo ya 13 ndi 14. Pa verse 13 akukamba motere, ndipo inu pokhala akufa mzolakwa ndi kusadulidwa kwa thupi lanu anakupatsani moyo pamodzi ndi Iye mmene adachikhululukira ife zolakwa zathu. Adatha kutifafanizira chapa ifecho cholembedwa mzoyikikazo chimene chinali chotsutsana nafe ndipo anachichotsera pakatipo ndi kuchikhomerera ichi pa mtanda. Kuti chimene adachikhomerera ichi pa mtanda ndi chani? Akukamba za chipangano chakale. Kuti chipangano chakale akuti anachitani kuti anachikhomerera pa mtanda. Kusonyeza kuti tsopano tili mu chipangano chatsopano. Ngati tili mu chipangano chatsopano tiyeneranso kutsata kachipembedzedwe ka chipangano chatsopano. Inu kodi mapembedza maurani? Kodi mapembedzabe pogwiritsa ntchito chipangano chakale? Komanso tikamaona m'buku la Roma chapter 7 verse 1 mpaka na 7 limafotokozanso bwino zakuti munthu ngati amene ali wokwatira akuti mkazi amamangidwa pa lamulo la munthu la mamuna wake. Koma kuti mamuna aya akamwalira akuti uyuyu mkazi ali womasuka kukwatirana ndi munthu wina. Nimene Bible linalifotokozera. Komanso Paulo amene akakamba izi ankafuna kuwaonetsa Ayuda komanso Akhristu ena amene adali ku Roma kuti chipangano chakalechi chidafa. Ndachifukwa choti chipangano chakale chidafa, ife nkuyenera kuti tsopano tikwatirenso ndi chipangano chani kodi chatsopano. Kusonyeza kuti ife malamulo athu amene tizichita tizitenga kuchokera m'buku la chipangano chatsopano. Ndikoza kupatsani chitsanzo ichi. Ine ndinakhala kuti ndakwatira. Nde kupeza kuti ineyo ndamwalira, mkazi wanga wakwatirana ndi munthu wina. Nde ine ndikamuwuza mkazi wanga kuti mama wina uli wase ukacha muzindiphikira sima ngati breakfast imeneyo kapena kuti chakudya chakadzutsa. Pamene ine ndili ndi moyo mkazi wanga ndi ora makhala pakati zikodi panga zimenezi. Kodi atakhala kuti wakwatirana ndi wina mkazi ucha. Ndiye mama kupeza kuti mkazi wanga uja wadzuka atakwatirana ndi wina, nkupeza kuti waphika sima kwauza kuti amuna acha kuti sima ruyi amuna anga acha ali paja akamanga zimenezi akanozoneza panga zimenezi. Kodi pamene ndoti zinthu zoyenda bwino? Ndauti ruyu adakatengabe malamulo kwa ine kwa munthu palibe ndamwalira. Ndauti mkazi yaine kuti tsopano ayambe kutenga malamulo amamuna amene wakwatirana naye kumene ucha. Ngati mamuna ucha azina kuti muziphika lili pano mawina uliwonse. Ndauti malamulo anga acha chifukwa kuti ndamwalira sawatsatira ayi. Atsatira malamulo andani kuti atsatira malamulo amamuna amene wakwatirana naye kumene. Nchimodzimodzinso ifeso kapembedzero kwathu pamene upembedza tipembedze pogwiritsa ntchito chipangano chatsopano. Chifukwa kuti chipangano chatsopano chimenechi ndicho khacho chimene ifeyo ngati Khristu chidzatipangitsa kuti tikapulumuke. Chifukwa ndi chipangano chimene Yesu Khristu anapangana nafe anthu atsiku la lero. Choncho kodi inu popembedza mumagwiritsabe ntchito chipangano chakale? Tikamaona m'buku la Yohane, tatentioneni m'buku la Yohane chapter chake cha 12. Yohane chapter 12 verse yake ya 48 akukamba motere verse 48. Akuti iye amene akanyiza ine ndi kusalandira mawu anga ali naye womweruza iye. Mawu amene ndiyankhula iwowa adzaweruza tsiku lomaliza. Akuti mawu amene ayankhula Yesu Khristu ndi mawu amene adzaweruza tsiku lomaliza. Kodi inu mumagwiritsa ntchito kapembedzero kotani? Kodi mumagwiritsa ntchito kapembedzero ka chipangano chatsopano? Kodi ngati mumagwiritsa ntchito ka chipangano chatsopano, kodi kayimbidwe kanu kotani? Pamene atha kuona kuti chipangano chakale ankatha kugwiritsa ntchito zida, kodi chipangano chatsopano timagwiritsa ntchito zida? Taneni tioneni m'buku la Aefeso ndi kuti makamaka tione kuti kodi titatha kuona kuti chipangano chakale tsiku la lero ife sitingachigwiritse ntchito
Bible linatiuza kuti m'buku la Roma kuti chipangano chakale chili pamenepopo makamaka kuti ife tizingophunzirako zinthu zitatu ziwiri. Koma kuti zimene tingazitsatire popembedza ndi zimene Yesu Khristu anabweretsa. Chifukwa kuti pali pamapero pake tidzaweruzidwa ndi chipangano chatsopano kapena kuti mawu ake a Yesu Khristu amene ali mchipangano chatsopano. Nditatiye tioneni kuti mawu ake ali chani pa nkhani yakupembedza poyimba pogwiritsa ntchito zida kuti tizigwiritsa ntchito zida kapena tisamagwiritsa ntchito zida. Tatiye tioneni m'buku la Efeso chapter 5 verse yake ndiyo ya 19. Verse ya 19 akufotokoza motere: ndikudzilankhulira nokha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu kuyimbira ndi kuyimba m'malimba a Ambuye mumtima mwanu. Umutu ndimene Bible lafotokozera kuti ifeyo mmene tikhoza kumayimbira. Tewu chaputala chimene cha 5 verse ya 19 ndi chaputala chimene timachiona chitsanzo chabwino chimene chimationetsa kuti tikhoza kumapembedza bwanji mu mpingo. Ndiye akuti tiziziyankhulira. Bible lutero tiziziyankhulira. Kodi akati kudziyankhulira afuna kutanthauza kuti yani? Ndakuti akamati kudziyankhulira afuna kutanthauza kuti ndakuti ifeyo timakhala kuyankhula chimene munthu wina amve ndi kuyankhula kumeneko. Akamati mwana uyu wadziwa kuyankhula ndakuti akukamba zinthu zomveka. Ndiye akunena zakuti ifeyo pakuyimba tiziziyankhulira wina ndi nzake zinthu zomveka. Ndifunso limene tikhoza mafunsa lakuti kodi zida zimayankhula? Ndifunso limene mukhoza kuzifunsa kodi zida zimayankhula kuti tizigwiritsa ntchito pakuyimba. Tionetsetsa inu mukhoza ndikhalira mboni kuti ngati muli ndi chida kaya muli ndi gitara ku nyumbako kaya muli ndi keyboard, bwanji muyimbe kumuyitana mwana wina kuti abwere adzakuthandizeni pa zina zake zimene mufuna. Kodi mumagwiritsa ntchito gitara kapena keyboard? Mumagwiritsa ntchito mawu chifukwa kuti mawu aja amakhala otani kuti omveka. Ndiye zida siziyankhulayi. Ndiye ngati zida siziyankhula palibe chifukwa chonena zoti tigwiritse ntchito zida chifukwa choti zidazo siziyankhula yayo. Komanso chinthu china akuti malimba, tikanena kuti malimba ndi tizida tina take timene timatulutsa mawu ndipo mawu amene amakhala osamveka ayi. Ndiye akuti malimbawo ati akhale kuchokera mu chani kuti akhale kuchokera mtima mwathu. Malimba asakhale ochokera kuchita china chonse kapena gitara kapena kuchani ayi. Akuti akhale ochokera mu mtima mwathu. Kodi ife timayimba morani? Kodi timayimba kugwiritsa ntchito zida? Chifukwa zida tinakale kuti zida siziyankhula. Ndiye ngati siziyankhula kodi pali chifukwa chogwiritsa ntchito chidacho? Chifukwa chidacho sichiyankhulayi. Komanso tikamaona buku la Akolose chapter chake cha 3 verse 16, Bible also linafotokoza bwino za nkhani ya mayimbidwe. Kumbukirani kuti kuyamba pacha titaona buku la Efeso, Paulo ankalembera mipingo yako a Efeso kuti akhoza kumpembedza bwanji pa kuyimba Mulungu, kuti akhoza kugwiritsa ntchito zida kapena ayi. Komanso mu buku la Akolose akufotokoza za nkhani yomwe injanso ya nkhani ya kuyimba. Tatiye tioneni kuti kodi adakamba zosiyana pa verse 16 chapter 3. Verse 16 akamba motere: mawu a Khristu akhalitse mwa inu mchichulukire mu nzeru yonse ndi kuphunzitsa ndi kuyimbirirana eni okha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu ndi kuyimbira Mulungu ndi mchisomo mu mtima mwanu. Mutati muone mmene panso akukamba za nkhani ya kuyimba yomweyi. Ndipo pamenepo afotokozapo kuti akuti tikamayimba tizikhala tiphunzitsana. Tikamayimba paja tizikhala tiphunzitsana. Ndiye kodi zida zimaphunzitsa munthu? Kapena inu mudakhalako basi wina kumayimba zida inu kumaphunzirapo zinthu kumalemba notsi? Zida siziphunzitsa munthu iyi. Kodi chimene chingaphunzitsa munthu ndi chani? Chimene chingaphunzitsa munthu zimene tikuchitira panomo mmene ndikulalikira muchonchi inu ndi kuti muphunzirapo china chake. Koma dakha kuti kodi ndikuyimba ng'oma kodi inu mungaphunzirapo chinthu pamenepo? Ndiye akuti tikamayimba timakhala kuti tikuphunzitsana. Kodi chida chingaphunzitsa munthu? Komanso chinthu china chimene anena kuti tiziyimba komanso timuyamika ndani kuti tikumuyamika Mulungu. Pa verse imeneyi tikamayimba muja tizikhala kuti timuyamika Mulungu. Tikamayimba dziwani kuti timamwimbira Mulungu pomuyamikira komanso pomupembedza. Ndiye wanazonena kuti akuti tikamayimba tiziyamika nyimbo zomuyamika Mulungu. Kodi chida chingamike Mulungu? Takuganiza pamene mulipo kapena mudamva kuti chida china chake chamikira Mulungu. Naonapo ine amene lili dziko lapansi pano kuti
pali zida zina zimene anthu amatozigwisa ntchito akuti akamayimba nyimbo za uzimu. Koma zida zomwezo munthu samangotenga chinthu chomwecho chimene mali instrumento nkuitenganso instrumento yomweyo chimene zimakhala zida zosakaniza mosiyanasiyana nkuimbanso nyimbo ina mwina yotamandira mahule komanso mwinanso yotamandira mowa. Koma nyimbo yomweyonso munthu wina akenso akuyuzanso instrumento yomweyo nkumayimbanso nyimbo zoyamikira Mulungu. Zomwe zingotanthauza kuti zida zija siziyamika Mulungu. Kodi mumayimba morani? Kodi mumagwisa ntchito zida? Kodi nanga zida zimayankhula? Kodi nanga zida zimayamika Mulungu? Kodi nanga zida zimatiphunzitsa? Mmene Paulo akukambira mbuku limene akulembera Khristu Akolose ankawuza za nkhani imeneyi. Komanso monga muja kuti zida zimene siziraninso kodi zida zimene siziyankhula. Ndikuti ife ngati Khristu tiyenera tidziyimba koyenerera. Ndikuti kuyimba kumene tikuli apa ndi kuyimba kogwisa ntchito mawu athu. Chifukwa mawu athuwa amayamika, chifukwa mawu athuwa akhoza kumpembedza munthu, komanso mawu athuwa akhozanso kumphunzitsanso munthuso. Ndikuti pamene tili kuyimba tigwisire ntchito mawu. Tere tioneni m'buku la Aheberi. M'buku la Aheberi chapter chake cha 3 verse yake ndiyo ya 15. Verse 15 akamba morere. Umo ananenamo lero ngati mudzamva mawu ake musaumitse mitima yanu monga pakutsetsa mtima. Bible also limene pali kulifotokozaso bwino za nkhani imeneyi kuti ife pamene tikuyimba kapena pamene timuyimbira Mulungu tidzimuyimbira Mulungu momuyamikira. Monga nanena muja kuti kuyamika zida sizingayamike. Komanso buku la Aheberi chapter 3 chomwechi verse yake ndiyo ya chapter 13 maka verse yake 15. Bible inalifotokozera kuti tidziyimbanso potengera milomo yathu, zipatso za milomo yathu. Chapter 13 verse 15 akuti potero mwa iye tipereka chiperekere sembe yakumuyamika Mulungu ndiyo chipatso cha milomo yovomereza m'dzina lake. Ndiye apa kuti ndiyo chipatso ndipo anenaso kuti pomuyamika Mulunguyo tizimuyamika kudzani chipatso cha milomo yathu. Kodi zida zija ndi chipatso cha milomo yathu? Tikaganizire bwino pamene makamaka tikumpembedza kudzera mu kuyimba chifukwa chakuti chipatso cha milomo ndi mawu amene ndikuyankhula inewa. Kusonyeza kuti ngati timumpembedza Mulungu timpembedze Mulungu potsatira chipatso cha milomo yathu, osati chipatso cha gitara, osati chipatso cha zimwenyemwenye zina zizosayi, koma chipatso cha milomo yathu. Paulo ankawuzanso Akhristu amene m'buku limene la Aheberi kwafotokozanso nkhani imeneyi kuti tizimpembedza Mulungu komanso chionera kuti kumuyamika Mulungu kumenepo pogwisa ntchito zipatso za milomo yathu. Kodi inu mumampembedza Mulungu kudzera kuyimba pogwisa ntchito zipatso za milomo yathu? Kumbukirani kuti Bible likuti tigwise ntchito zipatso za milomo yathu. Choncho aliponso anthu ena pamene akufotokoza nkhani imeneyi kuti zipatso za milomo yathu, aliponso anthu ena amene amaomba m'manja pomupembedza poyimba nyimbo amaomba m'manja. Kodi akunena zipatso za manja kapena akunena zipatso za milomo? Mmene tawerengera mmene pano akuti zipatso za milomo osati zipatso za manja. Mumapembedza bwanji kuti ambuye wathu makamaka pa gawo limeneli la kuyimba? Komanso anthu ena akhoza mafunsa kuti kodi pa nkhani imeneyi ya kuyimba imene munena muyinde mafotokozako nkhani ya zida, kodi nanga nkhani ya makwaya zimakhala bwanji? Tikamaona nkhani ya makwaya ndi chinthu chimodzi chimene anthu samagwiritsa ntchito makamaka pokuyimba. Tikamaona m'buku la Chipangano chakale timaona kuti Davide adasankhanso kagulu kena kamene kamamuyimbira iyeyo. Koma taona kuti ngati tifuna tidziwe kupembedza koona pano tiyenera tipite m'buku la Chipangano chatsopano. Chifukwa m'buku la Yohane lijalera zonena kuti akuti Mulungu adzagwiritsa ntchito kapena Yesu Khristu adzagwiritsa ntchito potiweruza ife pogwiritsanso ntchito mawu ake omwewanso amene Yesu Khristu adanena. Kusonyeza kuti mawu anga ine anga ndiulenga mawu anga kumalalikira anthu kumatsatira zimenezo, Mulungu sadzati weruza kugwiritsa ntchito mawu amenewo, koma adzatiweruza pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Ndipo tatene tioneni mawu a Mulungu amene ali m'Chipangano chatsopano adachionena kuti mawu ake ndi adachionena kuti a Yesu Khristu. Mawu a Yesu Khristu timapeza kuti timapeza m'buku la Chipangano
chatsopano. Ndikuti tonene nkhani imene ya kwaya. Mwakamudziwa kwaya aliyense amadziwa kuti kwaya ndi gulu la anthu limene amakhala anthu awiri kapena folo kapena opitirirapo amene amakhala kagulu kamene amayimbira anthu ena. Ine ndamva kuti kwaya yakuti iliyimbire, ndamva zimenezo. Komanso ndamva anthu akambirana zakuti koma kwaya iyo ndi sidziwo yimbayo. Kwaya imene isadzabwereswayo. Kodi timayimbira anthu kapena timayimbira Mulungu? Zomwe zikuonetsa kuti kwaya timafuna kuti tizimbira anthu osati Mulungu ayi. Ndiye tikamapembedza dzera kuimba timakhala kuti timupembedza Mulungu. Mulunguyo ndi amene amatha kuona kuti munthu izizi amanthu andipembedza molondola makamaka pa nkhani imene yakuimba. Osati anthu ena omwemo nkumapanganso jajayi kapena kumaweruza ayi. Mulungu limakhala timpembedza Mulungu. Mulunguyo ndi amene amatha kudziwa kuti munthu uyuyu wayimba moyenera, munthu uyuyu sanayimbe moyenera. Mwakati maona dzazo zabwino chibuku cha pangano chakale ana Adamu aja. Kaini ndi nzake akuperekanso sembe, Mulungu osadauza kuno bwino pamalo paja. Koma Mulungu ndi amene adaona kuti sembe iyi ndi yabwino kuti ikuzobwera kwa ine. N'chimodzimodzinso tikamapembedza kudzera kuimba, Mulungu samatha kudziwa kuti iyi ndi sembe yabwino. Kapena kuti uwu ndiye kupembedza kuona. Tate tioneni mabuku awiri aja tinaonanso kale aja, pabuku la Kolose chapter chake cha 3 verse ya 16, pamene pajasokananso kuti Bible inatiuza kuti kuyimbirana ndi pachichewa mama chichewa ndi mneni. Mneni amene ndi mneni wochitirana. Kuyimbirana ndi mneni wochitirana. Ndikuti wina akuchita, winanso akuchita. Zomwe zikutanthauza kuti tikamayimba tidziyimba, wina akuyimba, winanso akuyimba. Kumbukirani kuti Bible inatiuza kuti zinthu izi timakhala kuti tikuphunzitsana pamene paja. Kwani ngati munthu mmodzi akuyimba, ndoti munthu mmodzi yonse amene akuphunzitsa osati winayo. Ndakuti pakuyimba tizikhala kuti tikuyimba tonse pamodzi. Zomwe zikutanthauza kuti ife mpingo tikafuna kupembedza, ngati pali gawo loti tiyimbe, ndikuti tonse tiyenera kuti tiyimbe. Kodi ngati tonse tiyenera kuti tiyimbe, kodi palinso chifukwa chonse kuti kagulu kena kadziliyimbira? Chifukwa tonse kaluyimba kale kale. Ndikuti kupembedza kwabwino kuonetsa kuti tonse tidziyimba, akuti tidziyimbirana. Ndimene Bible likukambira menepo. Zimene zikutanthauza kuti sipangakhale kagulu kena kamene kadziliyimbira ifeyo ayi. Koma tonsefe tidziyimba, kumuyimbira Mulungu. Chifukwa pakakhala kagulu kena kamene kadziyimbira ena, nzija ena amabwera ndi maganizo oti kwaya siyimba bwino. Wakibodi akhangati wapita ku off key. Akamati off key ndikuti sizikugwirizana mmene mawu ndi nyimbo zikuyenderana. Ndikuti pamapero pake ife sitikupembedza Mulungu ayi. Koma ngati tifuna tipembedze Mulungu ndikuti tonse tiyenera tipembedze Mulungu. Kodi mapembedza motani kudzera mkuimba? Kodi mapembedza kudzera mukwaya kagulu kena kanthu chabe? Akuti tidziyimba tonse chifukwa akuti timakhala kuphunzitsana. Mmene ndine ya Bible amene pa verse 16 chapter 3 kuti timakhala tikuyimbirana. Komanso tikamaonanso mbuku lina ija lachiwiri lija, lomwe ndi buku la Akolose, linafotokozanso bwinonso za nkhani imeneyi yakuyimba, makamakaso kuona pa nkhani imeneyi ya makwaya. Akuti mu verse imeneyi Bible likuti kuyimbira Mulungu osati kuyimbira munthu ayi. Akuti tiziyimbira Mulungu. Ndiye ngati kuyimbira Mulungu, aliyense akapita kutchalichi amafuna akampembedze Mulungu. Ndiye kuti azingompembedza anthu ochepa. Akuti kuyimbira Mulungu. Ndiye kuti zimene zikutanthauza kuti ifeyo tonsefe ngati mpingo tizimuyimbira Mulungu. Chifukwa ndiye kuti tikumupembedza Mulunguyo. Inu ndiye kuti mwakhala chete mu mpingo muja, dziwani kuti simumupembedza Mulungu ayi. Koma tikamapembedza Mulungu ndiye kuti tonsefe tizimuyimbira Mulungu, tonse mpingo onse, osati munthu mmodzi. Ngati inu mulipo amene mmati mukapita kutchalichi, nyimbo zamboyimbidwa, inu mkungakhala chete, ndiye kuti simumupembedza Mulungu ayi. Dziwani kuti tizimuyimbira Mulungu tonse. Osati kagulu kena kumene zoti kayimbira Mulungu. Ndiye kuti mukhangati mugawa kuti kagulu akapembedze Mulungu kaye pano, kagulu akasapembedze Mulungu pano ayi. Koma tikakhala tonse pamodzi kuti tikuyimba, ndiye kuti tikumpembedza Mulungu, tikumuyamikira Mulungu, komanso tikuphunzitsana pa nkhani ya kuyimba. Kodi inu
mumapembedza morani pa gawo la kuimba. Taonako kuti zinthu ziwiri zimene femene kupembedzera. Taonako kuti 1 kuimba kokugwiritsa ntchito zida kapena kusagwiritsa ntchito zida. Taona kuti zida sizingamike Mulungu. Taona kuti zida siziyankhula. Taonanso kuti zida sizingagwiritse munthu. Komanso taonaponso nkhani yakwaya. Kodi inu kuzimene mwene ukhala nawo tsopano murumonumo ndikufunsa kuti kodi ife timapembedza morani pa nkhani imeneyi makamaka yakuimba? Iyi ndifunso imene wina aliyense payekha adzifunse yekha ndi kuona kuti kodi malemba akuti chani. Kumbukirani kuti Yohane wanena zonena kuti Yesu Khristu akadzabwera adzaweruza dziko lino kugwiritsa ntchito mawu ake imene ili chipangano chatsopano. Pamene paso ndiye pamaliziro pa gawo limeneli makamaka gawo limeneli la kuimba pomwe taphunzirako ziwiri zitatu zokhudzana ndi nkhani imeneyi ya kuimba. Dzakhalenso ndi pomwepo masiku amene abwerawa pamene tikhalenso tikupitiriza gawo lina limene ndi gawo la ulaliki. Mulungu akudalitseni chifukwa chokumvetsera kwanu. Amen.